Nanipod ng rugi ang nagserbi apunong barangay ti agdama nga ABC Federated President iti Ilocos Norte, Honorable Elmer Failogna, ket agsa nga pulo at awenen nga gipapaay ti pamilyada tinaduma-duma areg regalo karag iti kabarangayan da iti barangay San Lorenzo iti ili ti Bangi, Ilocos Norte no madanunan ti Paskwa. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop. Iti kaday ti Paskwa tuwen 2019 na isayang katmanen ti Christmas program ken gift giving anak kaipaayan dagiti regregalo apakaragsakan unay dagiti kabarangayan da iti barangay San Lorenzo, Bangi, Ilocos Norte nga idadawluan ni Ilocos Norte ABC Federated President Elmer Failogna pakairamanan dagiti agpapaay iti konseho. $1,000 nga head of the families tinaipayan ti sagli 5 kilos a bagas, 200 nga ubing ken 100 a PWDs tinaipayan met ti regregalo ken groceries. Nanipo din nagkapit na ni Apo Kapitan. Kastoyan ti aramid na. Hanang malipatan ti barangay nga ipaayan ti hanang mapilipili ka na ikan na amin na panglaw ko na baknang. Kastat po na kayat ni Apo Kapitan iti barangay niya. At sabay kumatag, manayon pa ni Kapitan, tamapantumot diya nga ito. Agyaman ako na ka na Apo Kapitan, hindi ka nakaman ti kasto regalo. Taon-taon namang ti kasto regalo. Yaman kami Apo Kapitan. Kad nang naraksa ka Paskwa, kad nagasa ta para taon mo Apo Kapitan. Wen, dito kita tinawen-tawen nga isa-isayang katmi iti barangay San Lorenzo, iti ili nga Bangi. Magsipot pa iti nagtugawak nga kas punong barangay, iti nga barangay, iti barangay San Lorenzo. Way back 2010, ket tinawen-tawen nga isa-isayang katmi dito, mamindwa iti makatawen. So, no iti piyesta mi iti Agosto, ken iti dito nga Christmas season. So, bali iti recipients, bali 1,000 head of the family no kadetoy, tinawen-tawen nga maikan digitoy. Ken iti members iti PWD, iti barangay mi, may ada 100 nga recipient. Ken nadamit iti ububing agtawen iti edad 1 to 7 years old. So, digiti makungkuna nga BCPC for barangay protection. So, 200 nga sa recipient digita. Iti barangay San Lorenzo, kita the population mi nga nasurok 5,000, the voters mi nga 2,000, ken 1,000 ti head of the family ditoy. Gapo iti limitado a pundo nga gapo iti kabanti barangay da para iti gift giving ket ti pamilya Failogna tinagbibingay tinaigatang karag tinaibuno nga bagas tangamin ket mamati ni ABC Federated President Elmer Failogna ano mangiburay ka ti sumangsangbay a blessings ket ad-adu ti ipaay tinamarswa. So, dito nga kadakkel iti population mi iti nga barangay ket talaga nga dakkel iti kasapulan mi met nga pondo iso nga no daduma met nga kaya amin iti pondo iti barangay iso nga ito inumutoy biyang ken iti pamilya mi iti pamilya Failogna agsugpusugpun kam nga gagabsat ket iso detoy iti 1,000 head of the family ket talaga nga sponsor mi di jeno ko agapo kada kami nga pamilya di jay iso nga detoy kas panagyaman mi metten iti apo nga na marswa iti panang ited na kada kami iti kiret ken piksa ken karadkad nga agserbi kadagiti ka barangayan mi wenno ka ilyan tayo wenno ka probinsyahen tayo iti Ilocos Norte aya.
panagipaay ti regalo no madanunan ti Paskwa. Ket nagbalinian apaset ti biag dagiti family pailog na iti ili ti Bangi kang runaan na iti barangay San Lorenzo. Gapu ta idi ubing pailaeng the ABC Federated President Elmer Failogna ket napadpadasan damet ti rigat isut gapu na aday to iti inspirasyon na tapno ti kasakit iburay damet dagiti sumangsangbay a blessings iti pamilyada. May sapen nga kas panagyaman mi iti apo nga na Marswa ta amoyo ket adu digiti kasapulan iti barangay mi when ili tayo so nga makatulong kahit sa maliit na bagay o maliit na lagaman lang. Kaya amoy idiubing kami kasi kaya marigrigat kam nga talaga napadasan mi iti awampay ket kanen na so nga kayat mi man nga kunak idiubing idi siya iti agbasbasan ket kunak ket pag ako naman ang nagkapera kunak i-share ko sa tao yung blessings na ibibigay sa akin ng Panginoon. That's why naikarik iti bagit, kaya naikarik iti apo tayo ng Marswa nga nusak met iti maadaan, kaya share mi met ito yung blessings. Kaya tamok nga dito yung blessings iti ti apo ng Marswa kada kami, kaya podno gayan di ko nada, numang tet kati mesa sa nga pulo iti isubli iti apo nga ng Marswa, no? May pangyap ka dito yung blessings. Kaya tapo, tinawen-tawen isa sayang katmi kadwak di membros iti konseho iti barangay San Lorenzo agyamyaman kami lalo iti na Marswa ta yat adayuna kami iti kalamidad ti dito nga barangay when iti nga ili ken iti probinsya ito nga Ilocos Norte. Nagyaman ni ABC Federated President Failogna kada Mayor Fidel Simatu Jr. ken iti liderato ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotok gapu iti kanayon na panang subsuportada karag iti patpatungpal na proyekto iti barangay na. Ala kita samantalag metten iti agyaman iti panangidadawlo metlaeng iti tayo nga gobernador Macho Joseph Marcos Manotok and the Mayor mi iti Ilinga Bangi, the Honorable Mayor Fidel Simatu Jr. Ta dadalata nga nakasuporta iti liderato dito inumotoy biyang dito Ilia Bangi ken iti probinsya ito yung Ilocos Norte nga sa LNB President when yung ex-officio member to di sanggo niyang panlalawigan ket adda iti gobernador nga nakasuporta kad iti proyekto iti liga ng mga barangay iti Ilocos Norte. So agyamyaman na in behalf iti gobyerno iti barangay San Lorenzo itagyaman kami kadi iti apo nga mangsupsuporta ken nang ited ti tulong ken namin nga ayuda nga umay iti barangay mi ken iti ilimi sabi ko matagtultuloy nga umado when umatado pa iti blessings nga ited ni apo na Marswa iti dito nga ilimi when iti barangay. Kabayat anti-Christmas program ken gift giving iti barangay San Lorenzo Bangi ket naiyawat met karag iti purok leaders ti pagipanan karag iti basbasura aday toy ket panang suportada mat ti programa ti panagdaldalus. Nagyaman ken dinawat ni ABC Federated President Elmer Failogna karag iti kabarangayan na iti San Lorenzo Bangi pakairamanan dagiti kaprobinsyaan iti Ilocos Norte iti panakikaysada karag iti programa na bayat iti panagserbina akas ex-officio member iti pagpandaylinteg iti probinsya ken inpadano na iti kablaw na iti karay iti Paskwa tawen 2019. Digiti po nga kailyan mi wenno ka barangay mi iti Ilinga Bangi wenno iti barangay San Lorenzo nga nakaawat kadi iti nga gift giving kita ala kita pagyamanan tayo iti apo na nga na Marswa ta iso na metlaeng iti naggapuan na dito nga blessings nga ited mi kada kayo dito ket pangsubad bilang kanyayo met iti ayat ken suportayo ken tulong yo iti barangay ken iti ili tayo ken iti probinsya tayo iti panakikaysay sayo iti
liderato dito inumotoy biya nga kas ABC Federated President iti interamente nga probinsya ken iti Ilocos Norte ket naimbag nga Paskwa tayo ken nagasa ta baro tawen tayo amin apo. Ti Paskwa ket panawen iti panag-inayat, panagrerenegalo ken panangpakawan karag iti nakabasol kada tayo. Daytoy ni Joey Cordero Kiawit, manipod iti Barangay San Lorenzo, Bangi, Ilocos Norte.